Fe enw iddi Owain Gethin Davies a fi di pennaeth Ysgol Dyffryn Conwy a mi fi si'n hwyluso sesiynau paratoi ar gyfer cwricwlwm i Gymru a hefyd y sesiynau ar gyfer adnoddau a deunyddiau etegol ar gyfer y cwricwlwm. Roedd hwn yn gyfle gwerthfawr iawn i mi allu ymarfer fy sgiliau wrth hwyluso a hefyd yn gyfle i mi rwydweithio gyda nifer o myfyrwyr ledled Cymru. Roedd o hefyd yn brofiad arbennig o glywed yr arferion rhagorol sydd yn mynd ymlaen o gwmpas Cymru ar hyn o bryd wrth baratoi wrth ddiwygio ein cwricwlwm. Roedd o hefyd yn gyfle i edrych ar weledigaeth ysgolion gwahanol, hefyd i glywed sut mae pobl yn mynd atlu i edrych ar y pedwar diben a'r datganiadau hyn sy'n bwysig o fewn cwricwlwm gwahanol y meysydd dysgu a phrofiad. Ond o fwy na dim, mae wedi bod yn fydd arbennig iawn i rwydweithio, i gynnal sgwrs broffesiynol a hefyd i ddatblygu'n hun yn broffesiynol.